jich la yal te Jehová. Ma ba ja' la yal te profeta, ma ba ja' la yal te jalwanej. Jich la yal te Jehová, xchi ta banti Isaías 45:11. Jich la yal te Jehová. Ja' ini ja' te mero sk'op te mero jtatik te la spas te ch'ulchan balumilal. Ma ba ja' la sts'ibay carta te Pablo o te Lucas, sino que te Isaías yak yalbel jich la yal te Jehová, te ch'ul Dios yu'un Israel, jich la yal te Diose. Te jchajpanwanej yu'un. Ay jun presentación. Yak yalbel ta jamal mach'a a te yak ta k'ope yu'un jich me ya xk'ot ta awo'tan te mach'a a te yak ta k'ope. Ja' ya xk'opoj te Jehová te Dios ku'untike, te Kajwaltike, ay awa'iy te bin ya yale. Maliya me awa'iy te bin ya yal te Jehová, te Dios ku'untike, ma me xakechan ya'iyel te mensaje. Teme ach'uunej te Diose, k'alal xk'opoj te Dios awu'une, ya sk'an mero kawak' awo'tan tey a, como ja' yak ta k'op te Kajwaltik Dios, ya stajbat awo'tan, ya stajbat apensar, y ya sjelbat te bin ut'il ya xkuxajat. Sok ya sjelbat te snopojibal awu'une, porque ja' yak ta k'op stukel te Jehová, te jpaswanej ku'untik. Ay awa'iy bin ya yal te Kajwaltik Dios. Isaías 45:11. Ya bal ajojk'obonik sk'oblal te jnich'nabe, xchi. O ya bal apason ta mandar yu'un te ya'tel te jk'abe. Ja' ini ma me xakuyuk tojol pregunta bin ya sjak'bel, bin ya sjojk'obotik te Kajwaltike, ya yal li'i. Ya bal ajojk'obonik sk'oblal te jnich'nabe. O ya bal apason ta mandar yu'un te ya'tel te jk'abe, xchi te Kajwaltike. Preguntadme de las cosas por venir. Mandadme acerca de mis hijos y acerca de la obra de mis manos. Teme ay bin ak'an kana'e, ma xajojk'obe te ants winiketike, como ma sna'ik euk te ants winiketike. Ya bal xju' ya snitotik, ya bal xju' ya yik'otik te jma'site o jts'osite. Te jts'osit o te ma'sit ma xju' ya snit ta bejel te yan te ma'site, te ts'osite. Jichotik ta balumilal, hay veces te ach'ixe, te kereme, ya sba sk'anbe consejo te yamigoe, te yamigae. Y ma sna' euk te bit'il kuxule. Hay veces ka cholbe te aproblema o ka walbe te aproblema te yane. Ja'nax ya smulan ya'iyel. Bueno, ya stsak silla ta ya'iyel te ak'oblale, te bin k'ot ta atojole, yu'un ya spukbe yantik, ma'yuk bi xlok' a. Ja' lek a xawalbe stukel te jpaswanej te Dios ku'untike. Ilawil te radio te ban yakat ta ya'iyel ja' mensaje ini. Te yak xk'opoj te radioe yak ajojk'obe, radio. Bi yu'un jich pasbilat ini? Bi yu'un te ay abocinae kawute? Aunque ya xk'opoj te radioe ya yal ma jna'. Ma jna' bi yu'un te jich pasbilone. Jich yu'un mach'a ya sna'ix a. Entonces, ¿quién lo sabe? Ya yal ja' sna' te mach'a la spasone. Teme ka jojk'obe te jpaswaneje ya sna' stukel te bin yu'un te jich ay te akuxlejale. Ya sna' stukel te bin skuentail te yak ta k'oel ta pasel ta atojole, aunque ja'at ma xana' ni jpaluk bin skuentail te bin te ayat, te bin ta k'oel ta pasel ta atojol ta akuxlejal. Pregúntame, xchi, de las cosas por venir. Mandadme acerca de mis hijos y acerca de la obra de mis manos. La yal te Kajwaltike: Jo'on la jpas te lum k'inale, sok tey la jpas a te ants winiketike. Jo'on ta jk'ab la jlim bael te ch'ulchan sok ya jkalbe mandar spisil bintik ay yu'un, xchi te Kajwaltike. Yo hice la tierra y creé sobre ella al ser humano, creación. Jo'on, yo, mis manos desplegaron los cielos y pongo en orden todo su ejército. ¿Bin yak yalbe, hermanos y amigos? Ay awa'iy ini. Yak yalbe te Diose: Jo'on la jpas te lum k'inal, te balumilal, jo'on la jpas te ants winike, xchi te Kajwaltike. Ja' la spas ants winik te Kajwaltike, ja' la spasotik te Kajwaltike. Ja' yu'un como ja' la spasotik te Kajwaltike, ya'telotik sk'ab te Kajwaltike, hermanos y amigos. Pero te ja'ate k'alal kawil aba ta banti jun espejo, k'alal kawil te bin yilel te asite, ¿bin kawal yu'un? Ay veces te ach'ix kereme ma smulan sba. K'alal teme kom te kereme o chaparro te ach'ixe, chaparra te ach'ixe, te kereme, yo'tanuk la jnajt, mero najtukon lek niwan a, xchi. Bin yu'un a jni'in ini, k'ax ma lek jni'in, ma ba lek. K'ane buen lek jni'in, ja' ini koxol jni'in o muk' te jni'e. Ja' ini parece que yak a yalbel te ants winike, jelta ma lek ju'emon ya'iyel, xchi ya'iyel. Ta sjachibal, hermanos, amigos, primero ya jnoptik bael te ja' laj la spasotik te Kajwaltike, ja' yu'un ay awa'iy ini. Ta banti Isaías 45:10. Obol sba te mach'a jich ya yalbe te state: ¿Bin a te la anich'antay?, te xchie. O te yalbe te snane: ¿Bin a te la awalaltay a?, te xchie. Ta versión original yal ini: Ay del que dice al padre: ¿Por qué engendraste? Y a la mujer: ¿Por qué diste a luz? ¿Bin yu'un la anich'antayon?, teme xchi yalbe spapa te kereme, o te yal te kereme te ach'ixe: ¿Bin yu'un la awalaltayon? Ja' lek chamukone, teme xchi te alnich'ane. Obol sba, xchi te sk'op Diose. Ay veces yal te ach'ix kerem: Manchuk la awalaltayon jichuke, ma le' ayon te jichuke. Te manchuk nujpunat te jichuke, ma ba le' ayoni, xchi te ach'ixe, te kereme, te alale. Skaj te ma sna' k'inal. Ma k'oem ta yo'tan te bin ut'il ay te plan yu'un stukel te Diose, te ja'ate ach'ix kerem, ma ba li' ayati, ma ba yu'un ja' sk'anojel yo'tan te apapá, te amamá, te li' ayate. Ja' la stikonat tal te Kajwaltike. Ay veces ya yal te me'il tatile: Ilawil te alale, ayin la, ma chapalotikix, ma ba planeado ayix ku'untik. O yal te antse: Sk'oblale ma x-alajonix, si me'elonix, o sk'oblale ma jtaj te alale, pero li' ayixi. Jo'on jkal, xchi te antse. Te yalbe te yalaltake te manchuk la te la nujpunonil jichuke, ma ba la yal te jichuke ya yut. Te manchuk la jtaj mamalale jichuke, ma ba ayin te alaletike, xchi te antse, te winike. Jo'on la jkalatayat manchuke, ma li' ayati, xchi te nanile. Pero jich bal te k'ope, jich bal te snopojibal yu'un te mach'a sch'uunej Kajwaltike. Hermanos y amigos, te jayeb ka mach'a ya'iybel ja' mensaje ini. Li' ayat ta balumilali, ma yu'unuk ja' la sk'an te apapae o la sk'an te amamae, sino que ja' orden yu'un Dios te ayinati ta banti balumilali. li' ay ta balumilali, porque ay plan yu'un stukel te Diose, pasbilat yu'un te Kajwaltike, la yak'at li' ta balumilali, ay jun plan yu'un te Diose, mayuk te error, mayuk te por suerte, mayuk por suerte la jta jtut alal, ma xchiukat porque mayuk suerte. Ay plan yu'un stukel te Kajwaltike. K'alal x-ayin te tut alale, biluk yilel te alale, ay me jun plan yu'un Dios ta skuxlejal. Ach'ix kerem te yak awa'iy ja' mensaje ini. Ma me xawal te por suerte nax te li' julat ta balumilale, o porque nujpun te amamae, te apapae, ja' yu'un julat li'i. Sino que Dios la stikonat tal li' ta balumilali, yu'un ay plan yu'un te Dios ta banti akuxlejale, aunque ma to ataoj k'oel, pero ya xk'oat tey a te bin chapal yu'un stukel te Kajwaltike. Ja' yu'un ma xawalix te mero mayuk jtuk ya ka'iy ba, bin ut'il te julon ta balumilale, bi xan jtuk a ini, ma me xchiukat, ay me plan yu'un stukel te Kajwaltike. Ay awa'iy bin la spas te Moisés. Te Moisés te ja' ayin yu'un te ya yik' lok'el te Israel, ya yik' bael ta ban te Egipto, ya yik' bael ta ban te Canaán, jich ja' tal yu'un te Moisés, ja' ayin yu'un. Pero te Moisés ma xlok'ob ta ye. Tartamudo, ja' abil te xkiklajan te sk'op te Moisés, ma ba chikan ya xlok' te sk'ope. La yalbe te Kajwaltike: Kajwal, ma xju' ku'un. Ma xlok'ob ta ke, xchi te Moisese. Wokol ya xk'opojon, ban ya xtunon. Y jalbot yu'un te Diose: Moisés, ya kalbat. Mach'a la spas te uma', mach'a la spas te ts'o'site, te ma' sit, mach'a la spas, ma ba jo'okon. Ay, hermanos y amigos. Spisil la spasoj te Kajwaltike, ja' la yu'un te Kajwaltike, ja' yu'un teme buen chikan ya xk'opojate, wokol yal Dios, y teme ma mero chikan ya xk'opojate, ja'nix la yal mandar stukel te Kajwaltike. Ay, mero yan at ya xk'ot ta ko'tantik te sch'uunel Kajwaltik, hermanos y amigos. Ja' yu'un li' ayati, ja' orden yu'un te Kajwaltike. Li' ayat ta balumilali, ja' la stikonat tal te Kajwaltike. Ma xawalix te ma'yuk sk'oblal te akuxlejale. Ta schebal. Te Kajwaltike, como ja' la spas a te Kajwaltike. Ta banti Isaías 45:9. Obol sba te mach'a ya stsal sba sok te jpaswanej yu'une. Te bin ut'il ja'nax xet'elul oxom ta yolil te xet'ululetik ta lum k'inal. Te ajch'al, jich bal ya yalbe te jpak'om, bin yakat ta spasel xchibal. O te jich ya yal te bin pasbil awu'un, mayuk sk'ab xchibal te mach'a pasbile. Ay del que no siendo más que un tiesto como cualquier tiesto de la tierra, pleitea con su hacedor. Dirá el barro al que lo modela: ¿Qué haces? ¿O tu obra no tiene manos? Ya bal xju' awalbe te Kajwaltike: Kajwal, bi yu'un a mero ma lek la apasoni. Hay veces te ach'ixe ma t'ujbil ya ya'iy sba, te kereme ma t'ujbil ya ya'iy sba. Repenta te Kajwaltike ma lek la spason. Ja' yu'un teme ijk' te sjole ya sbon ta k'an. Ja' yak yalbel te Kajwaltike: Kajwaltik, ma la sna' spasbelon. Te Diose ma lek te bin la spase, ja' yu'un ya jpas jo'on te bin ya sk'an ko'tane, xchi ya'iyel te ach'ixe te kereme. Te stsotsil te jsite ma ba lek ojt, ja' yu'un ya jboj lok'el, ya joch lok'el, ja' lek ya jbon ta pintura jo'on, xchi te antse te winike. Ma smulan te bin ut'il pasot yu'un te Kajwaltike. Obol sba, xchi te sk'op Diose. Bin yu'un te obol sbae, porque ya smel yo'tan, mayuk bin ora contento ay yu'un te bin yilel stalel, bin yilel snajtil, bin yilel smuk'ul te ants winike, bin yilel color te site, bin yilel color te snukulele. Sakil winik, ijk'al winik, sakil ants o ijk'al ants. Ma ba acuerdo ayat te bin la spas te Diose. Pajal soktik ya yalbel te Diose: Kajwal, bin yu'un jich la apason a ini, mero ma lek jo'on. Ya jk'an jo'on, pero najtil winik ya xk'oon, nuk'e k'ax chaparroon. Ma jk'an. Yak ta pleito sok te jpaswaneje yu'un k'ojem. Ay jun winik te ja' sbiil Nick Vujicic sbiil te winike. La sts'ibay jun libro. Te libro la sts'ibaye ja' sbiil, ja' ya yal Una vida sin límites sbiil te libro la sts'ibaye. Pero ini te winike k'alal ayin, k'alal lok' talel ta xch'ujt te smamae, te smamae och ta aw te smamae, key xibel te yale. Key xibel te yale k'alal ayin te Nick, te smamae och ta buen aw, te doctoretike mero la xi'ik te k'alal ayin te Nick. Bin yu'un te la xi'ike, porque mayuk sk'ab te Nicke. Mayuk sk'ab, mayuk yok. Ay stut yok pe mero xuj te stut yoke. Mayuk ya', ja' nax stut yok nax. La yal te smamae: Milaik, xchi. Chamuk me ine, xchi, ma lek. Pero ay la jun ants te bit'il la spots ta pak', la yil te tut alal ta tse'ej, te tut alale ta tse'ej, pero mayuk sk'ab. Mayuk yok. Ja' nax nolol te tut alale. K'alal kol te Nick, ilawil te película ja' sbiil El circo de las mariposas sbiil te películae. Bajt ta circo te Nick, bajt ta ya stojik te ants winiketike, ya yilik te el hombre más feo del mundo. Te winik te k'ax mero ma t'ujbiluk ta balumilal ja' te Nick. Ya stojik te ants winiketike, ya stoj sboletoik, ya yilik te Nick. Bayel vuelta te Nick k'an smil sba yu'un te mero ma'yuk stuk ya ya'iy. Pero k'ot ta yo'tan te ja' pasbil yu'un Dios te Nick, jich tikunot tal te mayuk sk'ab, te mayuk yok te Nick, aunque ya ya'iy nuxel ya stij piano, ay yijnam, ay snich'anab. Y te Nick ja' i tiempo ini ya yal sk'op Dios ta bayuk, ta grandes cantidades de gente ya yal sk'op Dios te Nick. Ilawil ta banti internet te Nick Vujicic. Ya yak' conferencia ante miles de personas. Ja' tikunot ta yu'un Dios te ya ya'botik smuk'ul ko'tantik. Te biluk yilel te abak'etale, teme najtat o pek'elat o bayel awip o mayuk awip. Jich plan yu'un stukel te Diose, la stikunat talel yu'un, jich ya xtujunat yu'un. Ach'ix keremetik te kawa'iyik a mensaje, tik'atikotix a, tik'atix a te bayel ka mel awo'tan yu'un te bin yilel te atalele. Ya bal xju' awu'un sjelel junuk centímetro te anajtile. Aunque ka bon ta k'an te ajole, ya xlok' te pinturae, patil ijk'nix ya xjil yan vuelta. Aunque ka lap najt ta tacón yu'un te ka mulan te najtil ants o najtil winik ya xk'oate, xk'oat ta ana, ka lok'es te atacone, sigue mismo, jich ya xjilat. Bin ma ka wale wokol yal Dios yu'un te bit'il ayate. Bin ma ka pas aceptar te bin ut'il spasojat te Kajwaltike. Yu'un bal ma lek yo'tan te Diose. Lek yo'tan te Kajwaltike, ja' yu'un te atalel, te bin ut'il atalel, bin ut'il amuk'ul, bin ut'il anajtil, te chiknajemat te sk'uxul yo'tan te Kajwaltike. Wokol me ya xk'ot ta ko'tantik. Ay wanix 10 ja'bil a'tejon ta jun radio. Y ma jmulan te bin ut'il xk'opojone, ma jmulan ta k'axel. K'alal ay mach'a spas grabar te jk'ope mero ma jmulan jk'opi. Pero la jna' ta patilix bael te bin ut'il ya xk'opojon, te tono yu'un te ya xk'opojone, te bit'il ka wa'iybel ja' ini, mero jich la spasbon te Kajwaltike, jich la spason te Kajwaltike. Y ya xtuun yu'un ya ka wa'iyat te sk'op te Kajwaltike. Wokol yal Dios yu'un te bin ut'il la spasotike. Ma jk'an ma noj lebel te jich ya xk'oon te bit'il yane. Ma jmulanbe sjol yan, ma jmulanbe sit yan te bit'il la spason te Kajwaltike. Jich la sk'an stukel. Ja' yu'un ma xamelix awo'tan yu'un te bin yilel atalel. Te bit'il ay te ak'abe, te awoke, te asite, te ajole. Jich la spasat te Kajwaltike. Ja'nax atinan. Lek xwe'at. Pasa tebuk ejercicio. Porque te Kajwaltike chikan me te sk'uxul yo'tan ta banti abak'etal, ta akuxlejal. Te ja'ate k'ax bayel ak'oblal. Mayuk mach'a jich te bit'il ja'ate. Aunque ya jlejtik ta spamal balumilal, ay millones y millones ta tul te ants winik ta balumilal. Pero mayuk mach'a jich bit'il ja'ati. Ja' yu'un teme chamate ya x-ok'otik, ya jmel ko'tantik, ya jna'atkotik teme chamate. Porque ma xta jba. Mayuk mach'a jich bit'il ja'ati, te bit'il anajtil, bit'il ya xk'opojat, bit'il ya xbeenat. Mayuk ni jtul jich bit'il ja'ati. Ilawil te huella awu'un, te huella digital ta banti ak'ab. Aunque bayel millones ta jp'ij te k'abaletike, mayuk mach'a jich sk'ab ut'il ja'ati, ja' yu'un ya xu' ta tuunel ta huella awu'un ta banti banco, ta banti acredencial, porque mayuk mach'a spaj te huella awu'une. Bi yu'un te mero mayuk ak'oblal ka wa'iy abae, si pasbilat yu'un Dios, ja' yu'un a te Kajwaltike, jich la spasat te bin la sk'an stukele. Mayuk mach'a yan jich bit'il ja'ati. Teme lajate, mayuk yan ants winik jich bit'il ja'ati abi. Jalbeya wokol yal Dios yu'un te bit'il akuxlejal. Yan to vuelta.